Atin. Why, isa pa. Ano niya? Isa pang pagkakataon. Atin. Bas-bas tayo. Habang malamig pa sila. Totoy kanyo ko. Short, short. Ah, putang ina, walang sahayad. Nice week ko. Wala ba? Pensa yung shot na. Uy! You okay? Yan na mo. Mismatch. Pensa shoot. Nice goal. Wala, wala, wala. Yeah. Ya. Pensa yung shot na. Short, ulit. Ganda naman tayo ba? Good eh. Ay, cherry shot na. Yun. Wala naman sumabay eh. Pensa shoot. Sana. 5, 4, 3, 2. Lamang tayo. Pensa shoot. 5, Nice. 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 Shot clock nila yun, Pits. Hindi atin. Shot clock nila yun. pensa shoot. Putang na. Short, short. Ay. Lambot, malambot. Short, short. Putang. Putang inang laro yan. Dalawa.
Ay, mo tayo, ha? And shoot. Huli. Buti ganun. Ganyan. Ate. First ball. Andrew. Bata mo nga si Kobe, nakakabuisit ng galaw. Si Batawa ko. Ikaw. Jab. Ano ba, ayusin laro mo, nilalaro mo pa. Hindi mo nilalaro yan, tambak na dapat yan sila. Hindi uso yung petik-petik umpisa. Umpisa palang go hard na. Foul. Sad. First ball. Sad. May foul tayo. Nice. First ball. Naka 13 foul pala. Wala sundot. And shoot. Ge. First ball. Kaya. Nice. Tensi foul. Nice call. Wiko. Pre, takbo pre. Oy, pa rin ah. Ah, wah. Tawa. Isa pa. Wiko, sub. Wiko. Pangalawa na nila yan. Ay, ma. Bigaw. Lapita mo, man. Harap lang. And shoot. Short. Oh, putang na. Yes. Tawa. Luy. Okay, pressure. Ate na. Nice pressure. Kasundin nyo. Okay, skarte. Yan, maluwag. Ay, puntira eh, no? Tirang PN yun ah. Then shoot. Ay. Short.
Wala may lagos namin na yan. Wala pa. It's a prank lang eh. Ha? Counted. Same goal lang, same goal. Yun! Putang ina ka. Shoes. Dalawa! Running. Ito mo si Pitos, puro wala, libre. Running. Oy, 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 oy. Dumilikit pa sa atin yan, anak ng puta. Spawn. Arsenal. Yours believe. Yan. Na, di mo mag-dribble yan. Dikit, kilala nyo naman yung kakalaban nyo. Lamon. Lamon kahit sino dyan. Wala, yan, goal. Kumpul. Nakalaban nyo na ba yan sila? Oo. Itong 30 sa amin yan, una. Then to shoot. Oh. Oliver. Wala, dalawa. Warning na, warning. Pali ka? Next game pa kami. Naglaro na kayo ng quarter doon. Saan? Bagumpok. Sino nakalaban nyo? Ano? Sol focus. Kain. Wala umayaw second quarter. Putang ina yun. Okay, screenshot niyo. Then to shoot. Ganyan. Nice one. Then si Crown. Taki. Dalawa, ha? Taki kami. Putang ng Kobe to. Pitch. Kalaban sila. Pitch. Laro kalma. Kailan mo sila? Walang kalaban sila. Walang kalaban sila. Sino? Bago. Kakatapos lang kanina. Ano? Kakatap. Ngayon. Oras ha? Oo, kanina. Completely. Laro na sila bagong po. Oras, tingin. Tingin sa oras. Naglaro na nga. Sa kalma kami ngayon. Hindi natin player. Kaya kalaban namin sa kalma yung Boss SD. Bobo ka ba? Kaya, kaya. Boss SD kalaban namin Boss sa kalma. tayo. Ngayon? Oo, wala ko yung alas 7. Nice one. Ang kulit. Hindi ko may kagaya kalaban nyo, tanga. Binago nga. Yung Boss SD nakalagay. Una binago yun. Pumunta ka dun. Bukas pala ba namin? Foul, foul. Ano sinabi sa inyo, boss? SD kalaban? Oo, sinintuan sa GC namin. Kupal ba siya, putang na niya? Tatlo. Hinati nga player. Apat na. Huwag mo nang bantayan. Taas kamay lang. Hindi mo na kailangang sundutan. Sino nanalo sa bagong pong? Ba't ang bilis-bilis naman? Kanina laban nila eh. Nakatapos lang. Armband. Sa bagong po. Ito po, ayun na kami pagkain ng sila.
Hindi, baka hindi ata nagaro, no? Kobe! Dito kasi nilaro yung ganda. Yan, labasan yan ha. Player namin yun. Sino lang ito? Si Kel Lamig. Bakso dyan sa shooter. Ang lalaro lang dito si Kel. Ako. Si Ido. Si Kobe. Angat! Si Classy, doon din naglaro. Basket na, basket. Harap, harap, harap! Huwag yung kunin. Hindi naman siya kinuha ata. Doon, sa pala siya, may jersey siya. Hindi na naglaro. Sa ano rin, hindi siya naglaro. Let's shoot. Championship din siya naglaro. Sa Kalma. Oh, hindi siya naglaro ng championship. Ay, nasa maglaro ngayon. Bilis! Samat yung laban. Ganda. Diego, dito rin si Diego. Ilaban niya siya sa kalma. Alat, alat. Makdo, makdo. Nag-jump pa eh, nag-jump. Nag-jump na ako nag-play. Ano to eh? Tuloy ako na ito. Ball possession. Tapos, bato ko, malayo to, malayo to, malayo to. Uy! Tingin sa shooter! Nakatira sa atin ang libre, oh. Lapit! Aggressive ang closeout natin. Kilala niyo yung shooter, eh. And one. Kasama mo. Ganun lang. Luwag, luwag. Okay. Basket. Aggressive ka, Pits. First ball. Dagon, tingin, dagon. Tingin. Tag-iisa na nga tayo para hindi kayo malito. Bilis tayo, bilis tayo. Araro. Yun na, maluwag na. Ang tuwing. Kami! Alas konti! O, Ben. Ben. Wala, wala. Tao, tag-iisa. Tag-iisa tayo. And to shoot. Doubling. 3. Huli. Utang ina naman to sila. Rebound. Second foul. Yeah. Ray, dalawa. Tag-iisa. Sa'yo na yan, Kobe. Ayan. Basket. O isa. Oy, may isa dito. 10 seconds. Uy. Dalawa, kamay. Dalawa yan, dalawa. Pagka mga... Si Tonyo. Second foul. Yan, pasok. Halat pa rin. Nagugulangan ka. Hindi sabihin. AC.
Tag-iisa na, tag-iisa. Ano na yan, Kob? Sige lang, ganda na pito. 10 to shoot. Legal pick! Short, short. Luwag, luwag, luwag. 10 to shoot. Uy. Yan, ganyan. Side yan. Tag-iisa, huwag mapormahin. Kanan lang, kanan. Topek. 10 to shoot. 8-1. Basket. First ball. Aduin. Tao-tao. Nice one. Ayun na. Nasa puwet. Tingin na sa puwet. Labay. Chamba. Ten to shoot. Yan na. Yun. Nice one. Bagong diretso. Tingin na sa puwet. Wala na. Wala na yan sila. Tingin na sa puwet. Yan. Short, short. Good. Lang. Oo. Ang bilis. Sino? 3 seconds. Sino? Sabo, sabo. Sino to seconds yun? Violation. Uy! Sino tao nun? 3. Kaninong tao yun? Iniwan mo? Nagwawalan na yan. Pagdating pa rin mo. Ano? And shoot. Okay. 5 points possible. Ating bola, pre, ating bola. Pare, shot pa rin. Wala ko yung niya, 46. Oo nga pala. Sige nga pala. Sa amin naman, no? 14 lang tayo din, 14. Tsaka. Oo. Pasensya lang isa na ako. Nice one. Ganyan, simple lang. Foul, foul. Second foul. Meron, alata sa galaw eh. Matamlay. Pasok. Hindi sila binalian ng binalian. Wala akong sakit dito. Basket. Baka tambak yun. Basic. Pinagbigyan pa. Ten seconds. Bigyan, bigyan. Kanya na yan.
Good shot. Uy. Ano ba? Mismatch. Net to shoot. Sige. Dalawa kayo dyan. Putong ino. Ay, gano'n. Lago ba David? Wala, hindi nila rules yan. Wala pa pala. 12 ha, 12 ha. Yeah. Second foul. Ayun. Foul na. Huli. Basket. Pat ha. Ayun. Foul. Warning ko lang. Drive lang tayo. At tuloy yun. Walang pamalit yan sila. Basic lang sila. Yan. Hey, pare. Traveling! Nabiling. Tingnan mo bola. Do. 10 seconds. Okay lang yan. Hey, ikaw, kabila. Putong ino, ano? Points uwi ko. Basket. Luwag. Kain. Uy. Ano ba pagod na? Ikaw. Hoy! Hoy! Basket. Okay, bala. 2 minutes na lang. Pasok kayong dalawa. Yeah! It's a shoot. Kay Pitos, kay Wico. 5, 4, 1. Kay Wico at kay Pitos. Pets! Pasok. Yan. Quick, Wico. Dalawa yun. Okay. Uy! Lusaw. Lusaw bago atake. 10 seconds. 10 seconds, pwede na. Nasa kobi eh! 1, 2, 3. Sige na, ayaw mo na. Penalty, pre. Wala, ano lang yun? Penalty na. Oh, nyo libre, wala. First ball. Last throw. Basket. Isa. Sige. 10 seconds. So, dance. Kabili na. Dadaan sa ano. Bilala mo lang pala. Okay mo referring isa yung ano, sino yung muli, payat kanina yung item. 10 seconds. Tanda na lang, Jay. Kamay. Number 1 ha, number 1. Penalty. Sure ball. Penalty na parehas ha. Third ball. Kasi siya, no? Reads. Twins. Kaya Jollibee. Oh, finals na yan. Finals na. Ay, wala mo lang ano. Wala ano to.
Wala na sundot. Tandaan na lang. Wala na yan, oh. Sige! Sa'yo. Eh, May sakit nga, may sakit. Sure ball na sa kanya yun eh. Parang safe. Parang putang. Oo. Lusaw, lusaw. and to shoot. Angat, angat. Ano daw, step in pa? Yan, gamit oras. Tunaw, tunaw, tunaw. Pwesto ulit, pwesto ulit. Pwede yan. Sure ball ba? Uy, sito lang boses. Ayop na yan. Nice game, nice game. Kanina na ubos. Hindi, ano pa lang, bago maglaro ko, wala na talagang boses. Kahapon pa. Puro plema sa, ano, sa lalambutan. Ito yung running type. Oh. Ako, binawi yung puta to. Putong no. MVP. Kaya, nakadalawa ka na dito ah. Labas. Dito, pangit. Parais pangit pare. 11. Tirangit. Wala, may sakit. Tira tres, net. Putang ina ko. Dalawang ganon, ano ba yun? Hayop ka na rin. Nice game, nice game. Kamay, kamay, kamay. Nice game, nice game. Nice game, nice game. Nice game, nice game, nice game. Sarap, makapagpapawis din. Nice game, nice game. Nice game. Yung sa Pare. Nice game, nice game, nice game. Hayop na, pangit to.